Puab ha. Nyob zoo sawv ntxov rau cov phooj ywg na, hnub no peb rov qab tuaj teeb tab laj flea market nyob rau nram Nkaj Xwb Dim na yom. Yog leej twg nyob ze ces tuaj na, hnub no yuav txog 30, lub 10 hli tuaj lawm, lub 11 hli ntsab ntawd xwb lawv twb noj peb caug na yom. Yog leej twg nyob rau Xav Teej mus rau Nkaj Xwb Dim thiab Sacramento na, peb tuaj muag khoom nyob rau flea market nyob rau nram Nkaj Xwb Dim na. Nej xav tau dab tsi ces tuaj nram no na, tam sim no Hmoob tuaj muag khoom coob heev na yom. Yog leej twg xav tau dab tsi los tuaj. Khaub ncaws me nyuam yaus, me nyuam ntxhais, me nyuam tub, khaub ncaws neeg laus poj niam tej, tsho khuam nyiaj tsho khuam npib tej nyuag, hlab npib tej los muaj tas tib si na yom. Peb ua tab laj tsav puam nyob rau Nkaj Xwb Dim, nyob California na yom. Yog leej twg xav tau yam twg no ces tuaj, tuaj nram flea market no. Thaum sawv ntxov no, hnub no tsis kub tsis no es tab tom zoo ncig na yom. Yog leej twg xav tuaj ces tuaj ncig flea market na. Peb nyob rau nram flea market, wb lub npuj yog lub 54 thiab 55, nyob rau ntses 54 55 na yom. Xyoo no Hmoob kuj rov qab tuaj muag khoom coob kawg thiab. Nyuag hlab si, nyuag hlab npib, nyuag tiab laus thiab dawb tsho dawb, nyuag phuam siv ceeb, nyuag siv ceeb tej, nyuag hlab npib, nyuag xauv tej, xauv poj niam xauv txiv neej tej los wb muaj tib si na yom. Yog leej twg xav tau ces tuaj. Wb muaj tab laj nyob rau Sacramento thiab. Wb kuj zoo siab tos txais nej cov es nej twb tuaj tuaj txhawb wb thiab, yog cov tsis tau tuaj los wb zoo siab ua nej tsaug na yom. Cov tuaj tuaj los ua nej tsaug ntau ntau thiab na yom. Wb muaj me ntsis khoom li no li hais no thiab, nyuag tswb, nyuag nyiaj npib nyiaj hob, nyuag hlaws, nyuag qhwv ntsej, nyuag khoom Thaib, khaub ncaws Thaib tej los nyob rau wb tab laj wb muaj tib si na yom. Nyuag ntaub nyuag xov tej wb muaj tib si na, txhob thaij kuv. Wb nyob rau Sacramento, wb ua pem muaj ib lub tab laj ho nram no yog flea market na yom. Nej leej twg xav tau dab tsi los tuaj na yom. Wb lub tab laj nyob rau ntawm 70924 Street. Yog tias leej twg xav tau dab tsi los wb muaj nyob rau hauv wb tab laj thiab. Yog tias txog hnub Wednesday rau nram Nkaj City no los tuaj nram no los tau thiab, wb muaj thiab. Chaw nram no muaj tej yam wb ho tsis muaj, nyuag ntaub nyuag xov ces nyob pem tab laj lawm. Twg xav tau nyuag ntaub tawm laug, nyuag ntaub es thaiv paj ntaub, nyuag ntaub es xaws tsho laus tej los pem muaj. Ho nram flea market no ces wb muaj li nej pom no xwb na yom. Yog tias nej ho tsis ua siab deb ces hu rau wb, yog los yog message rau wb hauv Messenger Facebook los tau na yom. Yog leej twg ho tsis hu los message tuaj rau wb, wb yeej txaus siab teb nej cov lus nug na yom. Ces wb thaij li no xwb. Thaij li me li no rau nej tau saib xwb yom. Yog nej leej twg nkag los pom no los zoo siab nej sawv daws tsaug los. Ntsib nej li no xwb na.